Galing dito, tapos punta ka doon. Dito ka. Dito. Dali. Doon. Punta ka doon sa dulo. O, tayo ka dyan. O, tapos punta doon. Dali. Taas yung paa, wag gagapang ha. Dali. Ay. Ayaw na? Dali lang nga. Digi yan. Lubog. Lubog ka na. Dili, bibidyoan ka ni Daddy. Pakita mo, Angel. Yan. Ang tagal. Beltan yung matagal. Yung matagal. Dali na yung matagal. Dali, punta ka doon. O, tapos lubog. Papunta doon sa kabila. Dali, pakita mo kay Mami. Ang bilis naman. Yung matagal. Kanina matagal pa dyan eh.